Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummi cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge desācariya pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ cittaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime bodhiguṇe āvajjetvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kārañña ca pariññātaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ dviddhambhiyaṃ khippamantaradhāpesapparattantaṃ bhaṇāmahe. Yaṃ vaṇṇagahaṃ-mahāyasaṃ sabbasattahitāya cittaṃ taṃ suṇantu asesato, atthabalahitaṃ cittaṃ parattantaṃ bhaṇāmahe. Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājito, mārasenā abhikkantā samantā paṭisayojane, khandhametaṃ adhatthānaṃ setvāna cakkhumā bhavebhave, saṃsaranto dibbacakkhuṃ visodhaye, pariyāpannādisodhānaṃ hitāya ca sukhāya pāṭikañcaṃ visodhetvā parattantaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvare anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī, ye sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Tiṭṭhañca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yo nāsetvā saṅghoraṃ sesācāpi parissayaṃ, āṇākkhettampisabbattha sabbadhi sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittantaṃ bhaṇāmahe. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ eriyāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi apādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahu pahūpato, sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā cakkavāḷā sabbe bhadrāni passantu me. Kiñca pāpamāgamma appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni saraṃsapaṇi avecchikā satapadī uṇṇānī bhīsarabhū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā parakkamanta bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Parittappāṭisambhirena pantaṃ moriyo niyaṃ yena saṃvaratā rakkhaṃ mahāsataṃ vane care cirassaṃ veyamantā paneva sakkā sakkā netuṃ brahmamantanta agghataṃ parattantaṃ bhiṇamāhe. Tatiyañcakkhumā ekarājāharissavaṇṇo paṭhavipabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavipabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavipabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavipabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro loketo dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo pareso sabbō sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo paṭhamo lokapajjoto nirato varasārathī paṭhamottaro sattasāro sumedho aparipuggalā sucitto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tejo ca vadataṃ varo phoso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sukhī sabbahito satthā vessabhū sakyatteyako kakusandho santavihāgo nigamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Siridhitimatitejojayasādhi mahādhimahāguṇāparamatappaññādhikārassa sabbāntarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena ñāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇā muditā upekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ upaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbe antarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hontu, satabassajīvena sumaṅgalā hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamudde ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena pāṭikattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Rakkhantu sabbadevatā សូមទេវតាទាំងអស់បីបាច់រក្សានៅអ្នកសព្វពុទ្ធានុភាវេណា ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ សព្វធម្មានុភាវេណា ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង សព្វសង្ឃានុភាវេណា ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង សទ្ធា សោទ្ធី ភវន្តុ តេ សួស្តីទាំងឡាយ ចូលមានដល់អ្នកឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា សាធុ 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 Uttamaṅgena vandehaṃ. pādapaṃ suṃ varuttamaṃ. Yoganikauto sabuddho khamatu taṃ mamaṃ uttamaṃ tena vandehaṃ. Dhammañca duvidhaṃ varaṃ dhamme yoganikauto saddhammo khamatu taṃ mamaṃ uttamaṃ tena vandehaṃ. Saṅghañca duvidhuttamaṃ saṅghe yoganikauto sasaṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācāya va cetasā sukataṃ kataṃ ye sattā saññino atha ye ca sattā kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Yesaṃ kataṃ dānaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tattha na jānantu devā nivedayuṃ. Sabbe lokamhi ye sattā jīvantā harahentukāmanuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. គឺសេចក្តីចម្រើនដ៏ល្អគ្រប់យ៉ាង ចូលមានដល់ខ្ញុំ រក្ខន្ វតា ទេវតាទាំងពួងទាំងឡាយ ចូលរក្សានៅខ្ញុំ sabbabuddhā វេណា ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គ sabbadhammānubhāvena ដោយអានុភាពនៃ sabbasaṅghānubhāvena ដោយអានុភាពនៃ sotthī hontu nirantaraṃ សូមសិរីសួស្តីមានដល់ខ្ញុំឲ្យបានគ្រប់ពេល កុំបីមានចន្លោះឡើយ សូមអនុមោទនា ស្ងាត់ឈឹងហ៎ បាទ ទៅលឿន។ នេះ បញ្ញាទៅណា ចាំតិចសិន។